te contaré, lo iré haciendo así y yo creo que le va a venir bien al peque. Y oye, y genial lo del ATM, estoy, vamos, parejo nueva. Tengo el cuello súper bien, ya no me noto que no aprieto, el dolor de cabeza se me fue total y estoy, vamos, estupenda. Así que estoy encantada. Muchas gracias, Ricardo.